Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan, term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Hnub no kuv tham lus li no, hnub no yog lub 12 hlis ntuj hnub 16 na. Ntxiv tom ntej no kuv coj peb mus tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau ntawm peb cov teb chaws Asia. Nyob rau ntawm peb cov teb chaws Asia ntawd kuv mus pib hauv Nyij Pooj tuaj mus na. Nyob rau hauv Nyij Pooj ntawd kuv tham raws li daim nees xwm phim The Japan Times, Nyij Pooj muaj ib daim ntawv hu ua Japan Times no thiab na. Hais li ntawd no ces Nyij Pooj thiab President Trump mus rau tim Nyij Pooj thiab Kaus Lim mas Nyij Pooj txaus siab loo thwm yog 550 phav lab dollar rau hauv Trump cov kev uas ua lag luam. Ces Kaus Lim qab teb zoo siab loo thwm 350 phav lab puas yog no. Ces ob lub teb chaws no xwb twb ze yuav luag tau, twb yuav luag 1 trillion na, twb yog 800, 900 phav lab kiag los. Mas tej zaum kuv li kuv to taub mas cov no mas yog pay to play na, txhais tau tias them nyiaj thiaj tau lib nrog lawv no na. Lib dab tsi no mas yog xa tsheb tuaj muag rau Amelikas no. Ces yog li ntawd no ces hais li ntawd, tab sis thaum lawv tham mas lawv hais tias cov ntawd mas lawv muab nyiaj rau ces tso tuaj ces President Trump yog tus yuav siv cov nyiaj ntawd rau qhov twg los xij, loo thwm rau dab tsi los tau no na. Tab sis los txog rau ntawm lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 16 no mas lawv hloov li no lawm os. Lawv hais tias, lawv hais li no, lawv hais tias Japan's 550 billion investment pledge may fall short of President Trump's hope, txhais tau tias yuav tsis mus rau qhov Trump cia siab lawm no na. Mas lawv hais tias the fund no mas txhais tau tias cov nyiaj 550 phav lab ntawd mas won't go to a routine no, lawv muaj kev cai siv nyiaj loo thwm na, won't go to a routine investment no lawm, ces tsam no yuav mus rau hauv ib qho routine investment uas nws tsis yog, uas tsis yog them ncaj nraim ib daim, tsis yog them ib daim blank check rau President Trump es nws yuav coj mus ua dab tsi los tau lawm no na. Ces cia saib Trump yuav ua cas ntxiv rau Nyij Pooj no qhov no na. Rau qhov hais tias lub nce se no mas Trump yog tus hais kheej Trump hu tus nqi ntawd li, Trump kom luv ces luv, Trump kom nce ces nce no. Number ob no mas tham me ntsis txog Kaus Lim Qab Teb. Hais li ntawd ces Kaus Lim Qab Teb thiab lub teb chaws Askiv nkawd kuj tau xees xam nyas ib daim kev ua lag luam ua ke ntxiv thiab. Mas daim xam nyas xees txog kev lag luam ua ke tshiab tom ntej no ntawd no mas txhais hais tias txhua lub xyoo ntawd nws yuav xa nyiaj lag luam ntawm ob lub teb chaws no yuav muaj sib lej piaj nyiaj txog 400 lab phaus na, cov no yog nyiaj Askiv na. Mas hais li ntawd niaj hnub no no ces Kaus Lim Qab Teb thiab Askiv yeej muaj lag luam loj txog li ntawm 15 phav lab na, tau ib xyoos lawm. Ces yog nce qhov no rau thiab ces nws kuj nce kiag rau yuav luag yog 15,400 lab phaus tau ib xyoos na tom ntej no na. Ces nws hais ntawd ces lawv sib tw ua lag luam loj na. Number peb no mas tham me ntsis mus rau hauv India. India no mas tham raws li tsab neeg xwm phim Hindustan tham na. Mas nyob rau hauv Hindustan tham ntawd mas lawv hais li no, lawv hais tias tam sim no mas ua Amelikas kuj qhuas hais tias Amelikas muaj tus great friend zoo ib yam li yawg Modi no nyob rau hauv sab tham thuj Amelikas lawv kuj tham li ntawd na. Ces lawv kuj piav me ntsis txog President Trump kuj yeej nyiam India kawg thiab no na. Ces Trump hu India, hu ua India is an amazing country, lub teb chaws India teb chaws zoo kawg thiab very important friend kiag ntag no rau Amelikas. Tab sis mas lawv kuj hais tias tam sim no Amelikas thiab India mas nyob rau ib qho hu ua very important strategic partner no na, nkawd yog ob tug phooj ywg zoo thiab no rau lag luam. Tab sis mas hais li ces Trump sau ntawv rau India tus Prime Minister hais tias thaum twg koj thiaj li tsis yuav roj pem Russia no ces nws tsis teb na, ces tsis paub hais tias qhov no yuav zoo li cas thiab tsawg hnub ntxiv na. Number plaub no tham me ntsis mus rau hauv Kaus Lim qaum teb. Hais li ces Kaus Lim qaum teb no ces lawv kuj tau hais li no na, nrog rau Kaus Lim qaum teb thiab Russia na, ces Russia hais tias Russia txaus siab yuav cob thiab qhia Kaus Lim qaum teb cov neeg hu ua first responder. Cov no no ces yog cov uas nws kuj tub rog los yeej muaj first responder, police los muaj, medical nyob rau ntawm fireman los muaj, cov uas ambulance los muaj no tib si na. Ces lawv yuav cob qhia qhov ntawd. Tsis tas li ntawd, thaum mus qhia ntawd lawv qhia vib thi siv cov drone, vib thi siv cov lawv hu rescue operation, mus muab neeg kub hnyiab, muab li cas neeg tua vaj tse av qeeg ho ua li cas tej ntawd na, ces nws qhia cob qhia cov no rau cov Kaus Lim qaum teb no na. Number tsib no tham me ntsis txog rau ntawm Philippines. Nyob rau hauv teb chaws Philippines ntawd no ces lawv kuj tham li no, lawv kuj tham hais tias ua Philippines mas nws tab tom nce los rau qhov uas cov lag luam es lub uas caij nkoj loj loj lawv hu cruise ship ntawd na, yuav los rau lab dam uas tau nyiaj heev no na, nyob rau xyoo 2026. Vim hais tias hais li ntawd ces tam sim no Philippines no nws yeej muaj cov xab tham thib tob lav cov ntawd lawm, tsuas yog nws hloov nws txoj cai me ntsis es kom cov nkoj tej ntawd nyob rau ntau lub teb chaws tuaj nkag tau xwb. Ces Philippines nyob rau xyoo 2026 no ces nws muaj percent uas cov nkoj loj loj es peb caij mus vacation ntawd yuav muaj li 127 lub yuav rotate los txog rau hauv Philippines no na. Ces xyoo 2026, 27 tom ntej no ces kas thoob thiauj yog ib qho yuav tau nyiaj ntau heev rau hauv Philippines no. Number rau no tham me ntsis mus rau ntawm Pakistan. Nyob rau hauv Pakistan no ces Pakistan kuj tsis txaus siab thiab kuj los sau ntawv txog qhov hais tias India na cia li muab uas ib pab neeg lawv hu ua militia group, nws pab no yog pab neeg uas koj kam laib neeg phem nyob hauv Pakistan thiab rau tus neeg coj los mus foob teem lub txim. Lub txim no mas nej nco qab thaum lub 4 hlis ntuj ntawd muaj neeg phem tau tua cov neeg India tuaj nyob rau Kashmir ntawd tuag 26 leej raug mob 14 leeg ne viag. Ces yog li ntawd no ces muab cov no coj los teem txim rau lub txim tua pab neeg no no na. Number 7 no mus tham me ntsis txog rau ntawm Thaib. Thaib teb no mas Al Jazeera yog tus muab sau tawm hais tias tam sim no Thaib kuj tau los mus tham tawm me ntsis hais tias nyob rau ntawm uas no ciam teb Thaib Khab Mim ntawd yog yuav kom tsov rog tus ces faim Khab Mim ees yog cov yuav tsum tawm los pab kaj no na. Mas lawv muaj peb qhov condition no. Number 1, Khab Mim yuav tsum yut nyeeg ua ntej, ces Khab Mim pab kaj hais tias nim no yut nyeeg lawm es kom thom tub rog tag nrho rov qab. Ces number 1 yog pab kaj na, yut nyeeg na, number 2 yog thom tub rog tag nrho rov qab, number 3 faim Khab Mim tuaj nrog Thaib kuaj lab cov uas min nyob rau ntawm ciam teb Khab Mim thiab Thaib ces qhov no tsov rog tus no na. Ok, ces qhov no tsov rog tus no tab sis mas Khab Mim yog tus yuav tsum xub xub los mus pab kaj ceasefire thiab pab kaj cov hauj lwm li kuv hais ntawd thom tub rog thiab los mus koom tes yaws min ntawm ciam teb os. Ho update txog xab phaj tam sim no no ces hais li ces nyob rau 24 xuab moos tag los no muaj ob tug thab ham Thaib raug tua tuag. Mas ob tug thab ham Thaib uas raug tua tuag no faim thab ham Thaib muab tsis tau nkawd ob lub cev los na. Mas tam sim no tseem nyob rau tom qhov kas sib toj xub hnyav tom no. Number 8, number 8 no mas tham me ntsis mus rau hauv Phab Mab. Txij li tus pog uas thaj na Aung San Suu Kyi no nws tus tub Xav Nis tau mus tham thiab thov kom ntiaj teb pab nug seb nws niam ciaj los tuag nyob xab phaj li cas. Ces lawv kuj muaj neeg nug thiab los, ces yog li ntawd ces los txog rau lub sij hawm ntawm lub 12 hlis ntuj hnub 16, lav thab npas thaj Phab Mab tau tshaj tawm hais tias thaj na Aung San Suu Kyi ntawd nws kuj is in good health, txhais tau tias nws tseem noj qab nyob zoo no na. Mas nws tus tub Xav Nis yog tus nug ces tam sim no Phab Mab kuj teb li ntawd rau no. Number 9, number 9 no mas tham me ntsis txog rau ntawm uas Viaj Nam na. Mas hais li ntawd no ces nyob rau hauv Viaj Nam ntawd no mas lawv kuj piav hais tias cov tourist no, cov nav thoob thiauj tuaj mus saib Viaj Nam, mas xyoo no no nws kuj tuaj txog tseem tshuav ib lub hlis me, tshuav lub ib ob vas thiv tom ntej no xyoo 2025 thiaj tas. Mas lawv hais tias nyob rau ntawm xyoo 2025 no cov neeg es tuaj mus ncig rau hauv Viaj Nam xwb yog 19 lab tus no na. Ces yog ib tug mus ncig hauv Viaj Nam ntawd siv nyiaj 1000 dollar xwb, ces nej muab uas 19 lab ntawd khu rau 1000 dollar ces nej paub hais tias lawv tau nyiaj pes tsawg mus pab lawv lub teb chaws los. Dhau li ntawd no ces lawv kuj piav hais tias cov uas agency no, cov chaw muag pib, cov chaw xa neeg thoob thiauj ntawd lawv kuj tsis tau nyiaj ntau no na. Tam sim no na lawv vim hais tias lawv sib tw tsis yeej rau cov oo kas uas lawv ua online thiab tej ntawd no na. Ces yog li ntawd no mas Viaj Nam tseem yuav tau los hloov lawv qhov vib thi uas coj neeg ncig lawv teb chaws los yog kas thoob thiauj ntawd os. Number 10, number 10 no tham me ntsis txog rau ntawm Cambodia. Nyob rau ntawm Cambodia ntawd no ces lawv kuj piav me ntsis hais txog lub security alert, lawv kuj nyob rau lab dam twm kom npaj tsam muaj kev kub ntxhov ntxiv. Mas lawv yeej Cambodia hais tias escalation of the armed conflict nyob rau ntawm ciam teb Cambodia thiab Thaib no mas nws nyob rau lab dam khwb ntxiv. Tiam sis tus uas muab cov alert no nws yog Amelikas na, xab tham thuj Amelikas nyob rau hauv Cambodia. Lawv yog los pab kaj hais tias npa ha ciam teb Thaib Khab Mim hais txog qhov sib ntaus sib tua ntawd nws tseem nyob rau lab dam ka das es kom yog cov neeg Amelikas na thoob thiauj tej ntawd mus rau ntawm Thaib teb, Khab Mes teb ces zam ciam teb kom dav no na. Kas npis tseem ya tau os, Bangkok, Phnom Penh hauj lwm dav hlau tseem ya li qub tab sis mas tsuas yog hais tias kas thoob thiauj mus los tsheb tsis tau xwb na. Number 11, number 11 no mas tham me ntsis txog Malaysia. Hais li ces Malaysia thiab lawv mas lawv tias hais tias vas thib 20 no lawv yuav muaj ib lub koom pas xum los keb npas has uas Khab Mes thiab Thaib no ces saib puas kawj na. Kuv tham li no rau nej tsuas plaub hnub tom ntej no. Tab sis nyob rau hauv teb chaws Malaysia ntawd yawg Anwar Ibrahim nws kuj hloov nws khab nab lav thab npas ob peb tug, xws li tus lav thab moos tris kas xuas kas khas los yog tus Finance Minister no lawv kuj hloov tus tshiab. Number ob tus Minister of Investment thiab Trade thiab Industry lawv kuj hloov tus tshiab lawm thiab. Number peb Ministry of Entrepreneur thiab Corporation thiab Development no lawv hloov tus tshiab thiab no na. Ces nyob rau hauv Malaysia kuj muaj ntau yam hloov nyob rau khab nab lav thab npas. Es kuv tham me ntsis no rau nej es peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.